Party khlai tongya. Aboni bagwi chini obo party ya, chini obo wngkha chini dophani manthai sokthai sanna bagwi, chini manthai sokthai chini thinangni bwsa bwtwi rokno chwng yok sama rwna bagwi chwng chini Maharaja, chini ha bubagra choba khlai tongo. O choba khlai thani masa musu judino khoroksa khoroknwi judino kok hamya sawi chini borokno Tipra Federation, Tipra Federation. Belai no hambai chini joto media songno. Tini chwng oro Khumulwng Syndicate o kaisa YTF ni bwkhaktwi kaisa bike rally songjakha. Tamni bai o bike rally mane haising chini Honorable District President bo sai kwlangkha. Je chwng o amchaio bike rally wngmani karon tei chwng chini bwskangni je awareness chini public rokno chini tong kosong chini kusum kusum chai thanai chini bubagra bosong Tiprasa rokno twi kaisa chwng kaisa oro kaisa kuno peaceful ni bisingtwi je bwskango kaham kwrwng khe jotono o Khumulwng Tiprasa ni Khumulwng Tiprasa ni bisingtwi kaisa unity kaisa spread khaina nai tongo. A unity a thansa ni o rally hai se. Aboni bagwi oro tini kuno wngyawi oro tini just violence wngyawi oro kaham khe peaceful rally khaijaknai just Khumulwng complex headquarter o joto jaga o je oro je tongmani. Chwng oro phaijai tabuk chini joto warriors rok. Naidi sob somoi no chini bwskangni lamani bagwi borok sob somoi ready tongo hai se. Within just a one day, salsani bisingtwi no chwng o bike rally songjakmani tini joto ready wngwi tini jaga jaga ni chini joto YTF rok tini oro ready wngwi borok jotono phai tongo bwskango. Tamni hinba chwng naio Khumulwng tong kwchang tongnani wngthung. Bwskango oro kebo oino dol khaiwi oino kisisa biyang biyang khaiwi oro jeta violence srishti khaimano twi abo YTF sob somoi bwskang agugwi amo hai rokno mwthangna bagwi chwng sal brum brum tiyar tongo hai se. Abo tini siniya, khwna siniya, sal brum brum no chwng ready tongo hai se. Karon chwng naio chini o Khumulwng amchaio Takarjola, Mandai amhai kwrwng kwrwng jagao je gana gini je tongma jagao o jaga amhai violence wng tong hwnkhe violence kebo hamjakya hai se. Kintu amhai wngnani thangwi tong hwnkhe ang koina amhai jara jara borok tongnai rokno amhaino totally stop khainani wngthung. Haiya hwnkhe jotono bahan bwthwini borok kebo siring tonglai malai glak hai se. Amo bagwi chwng naio norok jotono saimano public ni mokolo tongo media ni bisingtwi saimano jephru Tipra Motha ADC o government form khaiphuru simi violence bwswk joratwi wngkha, bwswk joratwi wngya abono jotono nukha na hai se. Abono baino chwng omohai violence no chwng naiya, chini mul manthai, chini je naikol naharmung bubagrani bisingtwi Greater Tipraland yakaba constitutional solution Tiprasa nani abo chini main focus. And YTF sudu political party simiya, chwng socially bahaino chwng public no chwng joto duk je mansak chwng help khai tongo hai se. Ang bagwi jekuno somoyo public ni ba chini Tiprasa ni jekuno wngkha khe ah jaga YTF bachao hai se. Abo norok jotono saimano. Tabuk bai chwng tini oro peaceful bike rally khainai, peaceful bike rally khainai bisingtwi thok thok yaro mai khopsa chalai chwng oro khuluk lainai. Bike rally ko je tabuk chwng o thaini simi no, Syndicate ni simi thangwi yang Joy Gobind tike thangwi Joy Gobind ni simi phai park twi phai yakho thangwi teisa ongko phaiwi, Bosom twi thangwi teisa oro phai mai chaphai pailainai. Hambai.